ribs. Ia. Mae'n mynd i drio cyfieithu hyn. Na, dwi'n meddwl sef yn cael yr un effaith yn amser. Ia'n hollol. A be sy'n gynnau di Cig Oen Cymreig. Yn aml iawn, da ni'n meddwl am ribs allan o fochyn yn dydyn, neu hyd yn oed eidion. Ond mae o'n gweithio'n wych gyda Cig Oen. A'r darn sy'n gynnau fama, di'r gwddw. I chi wybod, mae hwnna'n dod i lawr wedyn o'r gwddf. Da chi'n gweld, mae yna lot o gig arno fo. Mi fedrwch chi ddefnyddio brest os da chi isio, hefo'r esgyrn eto, sa chi'n gofyn i'r cigydd. Ond wrth gwrs, mi fyse hwnnw'n fwy brasterog. Be dwi'n hoffi am ddefnyddio darn y gwddw yma, dos am gymaint o hynny o fraster. Felly, be da ni am wneud ydy daro fo mewn tin popi fel yna, a dwi jyst am gael gwared o'r hein a golchinilo. Ac wrth gwrs, os da chi eisiau gwneud nhw, dydwch chi griw neu barti neu ddathlu, sa chi'n mwy na un. Dwi'n mynd i ddanos nifer i chi, ond jyst bo fi wedi reid un yn y tin fanna i ddanos. Ac oedd y darn yma'n costio £2 gan y cigydd. Felly, da chi'n gwybod maen nhw beth reit neis i wneud, os i ddim yr hyfryd. Yr isymol hefyd, yn dwi? Yndi. Be dwi am wneud rwan, di bach o stoc llysiau, ac yna, yr star anis yma, mae yna flas neis ar hein, does? Rhaid rhyw drin neu rhywbeth fel yna, o gwmpas, ac yna chi dyn mwy, dipyn o ribs mae fewn, ffoil drosto fo, a wedyn roed o'n y popdi am ryw hanner awr. Os da chi'n defnyddio'r gwrdd, mae ryw hanner awr yn iawn, ac os da chi wedyn isio mynd am y bres, da chi rei bach fwy amser. A'r beth sy'n digwydd efo hynny ydy, bod chi wedyn yn dechrau coginio nhw, a wneud nhw yn dyner, ond hefyd, da chi'n cael gwared o fraster. So, dwi'n gwybod, da chi'n gweld y fan hyn yr hylif. A be da chi eisiau gwneud wedyn, wrth gwrs, ydy torri nhw lawr. Oherwydd, da chi rwan eisiau torri nhw fel hyn yn barod ar gyfer wneud yr saws bach sticlyd yma. Eisiau cyllell dda fan hyn nawr. Cyllell dda, ond eto be ar i'r cigydd wneud i fi, fel da chi'n gweld, hollti yr esgyrn y fan hyn barod, felly bo nhw wedyn yn torri. So ti'n dilyn lle mae'r cigydd i hoffi? Dilyn, ia, gofyn i'r cigydd, a da chi medru prynu nhw hefyd. Mewn archfarch yn wedi greu brest fel yna. Reit, oce, dowch i ni rwan, be dwi eisiau wan, dowch tin. A be da ni'n mynd i wneud rwan ydy papur gwrthsain, a da ni jyst yn mynd i roi yr hein, jyst drosto fo. A da chi'n gweld ma' na gig neis ar hwn yn does? Dipyn o gig does, chwrth. Oes, a da chi'n gweld be, mae hwn yn neis hefyd, sa chi'n medru orffen o ar barbecue os da chi isio. Dwi'n di reid nhw'n y popdi heddiw, popdi poeth. Ond mi fedrwch chi wneud hynny. Felly dwi'n tybio sy'n neud ar barbecue sydd sy'n cymryd i hir i goginio, fysa, a dyna di rheswm sy'n O'r dechrau, byse, ti eisiau canwn dyna'r gynta, a wedyn medru dweud nhw ar y barbecue. Oce, reit, da ni'n dod at yr saws yma rwan, y festici, a mae gynna i sugar brown, a mae hein yn gynhwysio eitha arferol wrach chi'n neud rhywbeth fel yna, ond dwi'n rhoi bach o blas Chineaidd, powdwr spice Chineaidd y fanne, tua llwyfwrdd o fel, mel clir. Dwi'n mynd i roi bach o'r saws chili melys. Lle'n aml iawn hefo ribs, da chi una'n cael rhyw flas fel hyn sy'n eitha melys, neu da chi'n cael beth barbecue di'n fygu. Ond well gyna i hwn i fod yn onest. A saws soi oedd hwnna rwan. A just i droio. Gyd at ei gilydd. A cwbl da chi'n neud rwan, ydy jyst roed o ar wyneb gyda brwsh fel hyn. Mae'r rhain i gyd yn gynhwysio, ond mae da nifer ohono ni falle yn y cwbwrdd. O, yn hollol. Dwi'n siŵr bod nhw'n dydyn, anam byd anarferol y fanna. A fedrwch chi ddefnyddio hwn wrth gwrs hefyd os da chi eisiau gwneud ar borc neu rhywbeth fel yna. So ti'n gallu lwysio ffowlyn sy'n t-shirt? O, byseb. Chi'n gwybod mae'n neis ar rhywbeth yn dydi? Ac yn creu... Mae'n gorffen yn fendigedig. Ond dwi'n gweld bod Cig Oen rwan, mae ar ei orau rwan yn dydi, Cig Oen Cymru, a dyn dwi jyst yma bod hwn yn rhywbeth bach wahanol. Ond i di meddwl, dweud, hwn yn rhywbeth i chi wneud i ddathlu gweddill yr Euros, ond... Wel, ie. Nawn ni ddim sôn rwan then, ond chi'n gwybod, mae'n bwyd parti, bwyd bysedd ydy hwn yn da. So dyna ni. Gwylio'r llewod. Ia, hollol. So mae hwnna rwan eisiau mynd i fewn i'r popdi. A da chi'n dreid o'n popdi crisp neis, iddyn nhw fynd yn neis gan grensiog, a dyma ni. O, waw. Dwi'n meddwl bod nhw'r rhy boeth i fi gyffwrdd rwan, a drychwch. Dwi torri darn yn barod, yma neis. Dyma nhw fan hyn. Da chi'n gallu gweld, mae nhw yn fendigedig. So dwi wedi rhaid nhw fewn, dydwch rhyw chwarter awr i 5 munud, popdi poeth, a da chi jyst wedyn rhoi nhw fel pentwr ar y blat, so...
Mae dyn ni bob oin fan hyn. Oes. Dwi'n mor risgo bita fan hyn, fydd e drostai. Tactics gwahanol i fita, does? Ti torri darn y barach, do. A be da chi feddwl? O, ma'n nhw'n neis. Mor hawdd yn dydyn. Ti'n meddwl be, dwi'n ddim yn rhi felys. Na, da chi dal yn cyblas yr oen yn dydych y cig oen, ond fan i o jyst yn ffefryn gyda ni hwn. Dwi eisiau mwy yn barod. O, mae yna lot yma wrth lwc yn does. A mae ti hwnna, ti'n reid hwnna, ia? Just i fi.